mandok hata di tingki pasahathon ulos pansamot. Baen damang ma jo tutorialna, amang. On ma pangidoan ni angka dongan. Di hamu lae nang di hamu ibotonami. Di sadari on rap marlas ni roha do hita di naung ojak parumatanggaon ni anakmuna naung gabe helanami, borunami naung gabe parumaenmuna. Di naung laho manjalo nasida pasupasu pardongansaripeon sian bagas joro ni Tuhan i marhitehite naposona. Mauliate ma di hamu laengku nang di hamu ibotongku, di naung pasahathon sinamot ni parumaenmi, patupahon ulaon sadari on, pasahathon adat ma hamu tu hami hulahulamuna marabangpahan, hami pe pasahatonnami ma tangiang dohot pasupasunami parhitean asa hot angka na uli, angka na denggan. On pe di hamu lae nang di hamu ibotonami, pasahatonnami ma ulos pansamot on tu hamu. Anggiat ma marbege martinangi Tuhanta na martua Debata, disahaphon angka pasupasuna. Dohonon ma songon hata situatua, andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nang naung saur matua ma hamu pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian, tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Asa sahat sahang ni solu, sahat di togu tu bontean, toho di rondang ni bulan. Hupasahat hami ma ulos pansamot on lae nang di hamu ibotongku. Sahat ma hamu na dua tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, tongtong ma didongani Tuhan. Horas ma, mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Horas, horas, horas.